Zoghé ékuk ndon. Éyong bi ne menyam me mbong, bi yeghane ne ésa, ésa meseñ. Ve dèè ye nguiñ, é ne ane nal. Éyong me ne zôghé ékuk té, mam me ne abui ayuala, bia tiya mam biki bi ô mè ane ayong nfan é nga so. Éde ma tame mi ve zam zam aborane mi va mia wône mengoghle nyi. Na zoghé ékuk ndon alé énye a kobo. Mone sa meseñ, mvokh mesam me vioro. Vioro meté, meté me sango, sango tout, sango. Ma se ki mi ne kele nka nka bi ne ka ke. Donc éyong na dzô biki, biki mane fang a so bie, bi nga so. Bia lene o dzam mboga ana a dzam mbogan. E me tsa no shinen bon na e mo nwe nga da boroshin. Mane fang ay me dzô bele na eki, eki na e dzam ba dzô wa a dzwa éyong wa biala môr mine a so yem biala na éyong zama a ke bôr mam éning. Éyong o a kui na o ku o keng. Abim zama ba lere wa na we wule ning dje ana. Ediki e bôr zama a ke ning na ba na mvong nyi. De ne fe. Bi ta fa dzime dzime mis. Bi ta fa ba dze. Bôr zem ba kumana mot. Ba kumana mot na ba dze na ba ba mane ba ba mane chigi me ching ba mane bonze ba kumana mot yi fie bi fie be ku mora nu. E bi dze na e manyi zama ke ya binya. Ve de bia be yen na ana bo zam osi zam ke zin. Akara na anosi anoke. Zuri za van bona eyong bi to eyong nze. Moro anzo nze neki. Eki ne nze. Ye na nal. O va biala o kwona bor ba ning. Be so ba ning. Be so ba te ba kwona bor ba be ning bambam. Bambam te ba kwona bor be ning bambam. Bambam te ba kwona be ning ba de be ko yi bambam be so so. Si to kwa mama te mbe be wule mo nko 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 nko. Ve on bizo akü yonzi. Anton na zo mo wiena aki aman. Etse mo bole betar ba ba ni na ngo wa te mambe so. Ibi ngi bete mamte. Isa ye brale mo. Donc mfa biki biki bina bui mano fan a yi me dzumba lene eki andre zo ko ma yim mo tova mene tobe tobe ni ni ma izu wi wi bwe bwe akara me bian o to zo ni tobe tobe wi wi bwe bwe wenzi bien i tobe tobe ni na o fuyang ma zo ko ndo ma ko mini banyi ma bian me bian vezo me bien kuzo me bien bi banvizo me bien ngimezo me bien mbazo ayina biolu ti bi braka mutu ya ibra yona zogo zogo mba mbazo male muntu to to ni ni zemne fa be vana yon nzi ki ba ko na walere e yon je ide mamata ma ma dzimle de ba avuen iwala ndon biki bi bele bi ne ba fang abuin bi nga voa mete yon dzi me nga ye yon me nga yene si to kwa ma bo fana yin betar beto beto fa be ba mam me nga yen me nga yen ma yi me yen andan konungu me yen nya iza bo ndo konungu binga yon ke ban do bo an sama zete ba bo andan konungu ba tie ban dom aje an sanga te ba so be nu e ma yi me yen mo vu mo vu azam bo vu ambenze ambena eyon bizi bi ayu ki fo dze na bi ba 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 li me fu bina ba be bizi ba bonze ane bo ku bo mvep ane bo bonze bena ka bon mo vu mo vu bo so dze eyon bo bo te ba bo de alu vrane ya nteng bina ba dzim se chen san te se chen fam da kuetan e ma yi me yen mo kom ane ba bo mo kom eyon fam nga zo kom na ba zo na kom na ba so dze na mi bo mi alu bona ki fe bana ba bo ki fe sikolo zam zam ke nda bo ki fa zete bana bo bon mo kom e mo ringa zo kom bina ka kwen son e mama ko na me male e donc yon bi to ba di bon bon zo na nze ni ki e ki se ki fe aka ngo wo zo fa na ki se ki fe yen yo ke ji e wi mbe be se mbo nyambo yen yo ke yen no bi tan fa no e fona ne te ane fona yen yo ke ji o mi no fa ke ze no den to fe e se ki fo ki e ba ma ma zo ne bi ki bi ne bi ma kwa bi tar ba zo na Ke bo nale, é mani ma kôan betare ba dzô naa, Éyong me ngene mong, éyong me ngene mong, keghe naa me yem naa fam é ne nge ki dzé, éki ôsusu ba tare me kili ma ñi me nga yen de, be ne wô taa dzi so ke naa ô ku nkuèñ. Ba ye wô kpole bewu, bewu beté ba lere naa ébe ba yem naa ô nto fam. Ba bo wô de a zang melu, waa yem ki, bôt beté ba mane de bo kikiri. Éndi éyong ba bo wô dzé? Ba bo wô de naa naa be ywi a so, be ne é mo ñi a nto é môr a dzi so, a nto fam, a nto môt. Foo, baa yen de a mis. Nge ô dzi so kaa naa be kpole wô so, za dzam é ne so ayat wéñ éyong a ne naa kaa naa ô kuiñ nkuiñ, naa be sôa be dzô wô naa wa yiène ô nto ñe a dzi so aval wa lere alé? Nge ô wôô da ke dzi ashèñ, za dzam é ne so wéñ éyong a ne naa é ne ki naa waa yiène ki dzi so kaa naa be kpole wô so, za dzam é ne bo été éyong mvus éki? Ke ne mbé ya dzam? Nge ô kere dzi, é môr a ye ôsi a ve so naa a ve wô dze, é ne mbé ya dzam? Éyong wa mina nge ô tare sili naa éde betare ba nga dzô éyong wa ke dzi no mféfé môt naa wa ku wa ke mina mi bôt ba ve bôt bidzi. Éyong ba zu ke tsit bi fere silighe môt naa é tsit wa ve me ñi a ne za tsiri? A se dzôm a ne so. Wa mi dzô naa maa be ki miè môr wa dzi so tare a be ki me dze ve. Ô duyane mvumvu. A si bidzi ane é dzam betare be nga so de ane moan ézing a de kobe ébane ngok é ne bia so wéñ. Ô tagha bo é dzam é sua ndzi ki lighi naa bong de. Ne be dzô naa é mo ñi a nto môt. A nto môt, ba nga yem naa a nto môt. Ba ve de dzô naa a nto môt, ba dzô naa a nto môr naa nge é sua, nge nyua, ébe ba deghe éning djié, nge a bo naa é ke tem-tem. Nya minenga ézing a so a dzè été, a zu kobe nyua naa, hum, é dule mba ngima mba é wulu é nsong été wi, dule te ma yem da be, ma ta a tiè mam se mo ke ézing va. Nyua nya a ye kare ñi a ye kare n'nôm naa, ndôma djiè, nô ma wôrô nye ka dzôm, be va ye so. A tobe naa, a nto môt, bi yem naa a nto môt. É ne fe ba dzô va naa, be dzôme nye minenga. Et donc, so é ne ki naa, a za bo naa, ô wa ke ti a dzô n'nam. Éde fe be nga kili ki naa, n'nôm ngoan kaa ke so a bèñ. Ô wa ke ti a dzô n'nam, nge ô kele n'nam sono wa ve ve kia, ane wa bo be ke naa, ma ke deghe a bèñ, ma ke mbom dzang, bo dena mbom dzang. Ô wa ke mbom dzang te, n'nam so de te bèñ. Nte so ke ti a dzô te, ba so wa, a so, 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 so. Ah, a dzô dzam, dzam tse va, dzam tse va. Mbwana, o bula no momo. So dzale. Eki va da deghe binenga. Akadia ku de me val me bèñ. Bi kob fam, bi kob binenga. Eki va da deghe binenga. Ban be ye ngang yi, ba binenga, be ye ngang yi. Moto, ka fe mina, e dzingo, ana be. Be tar ba nga, be, be, binenga be zinga, ba nga dzô de, ba nga ni bingo. A senal ba nga ni ni binenga ngo. Ngo ene, eko ene, mvin, e bra do mvin asi, e seki. Ngo e bele minsong. Ngo e bele, a kona si sene, ngo ra wulu nkoro kiringi, ane fa na wulu oshin. E na bana, e yon, ba dzô man mina na, ata a dzi ngo. A sene ba kiri na, e se mbong, e se kinde. Ane bia bi ne bi nto be e se yon di. Yon ma dzi ngo, ma to kiri go mbong anu. Ngo e se dzô mizing. Ve, e bele minsong, minsong mi ti ma bana, ba ta de ke ma mina na a dzi de. E nga ke ke ye bam bam be. Nge minenga, ma minenga a shia dzi ngo, za dzam de lor na nya. Ne na a be be nya, ye o kwan ézing we biene nya, ye dzam ézing de biene nya, e yong a dzi ngo. Ye ne bia tsime vomote, e tsini ye ki. Ah, a se ki no kwan we biene nya. Ve, a ne nyu zeng. E yong ma ntome biene nya nyu zeng. A so kwan a e dzog be si. Nge na wo nu minteng, nge a wo a vep nge ki na, A ne me bana, e yong a biang. E yong a biang. E bo beng be kwan mi song o vale wa be titare yem. Wa be tare yem. Nkokoan kiri nkokoan ngo nkokoan kiri nkokoan ngo ve na bi dziga de kob na be yem na a va dzi ngo e di bine ko e de ne nzugu na be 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 kpamle de e de nzugu na be kpamle de e kpama yina ayina a kob ja mo yim na ma va yina mis i ba na kpamle et donc ve yon bi to va dzi nyon to ba ba wuli atuka mota ke dzi ngo nyana kam e be tar ba ke bi ngo si to kwa nzene nzene na kama adi ngo ato yo mana fana na benga ata bo bo bina bezing benga ata bina bezing benya bina be ya dza ma yene be benga ata be yuma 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 tata dana kama kana mvone mina adi ngo nya kama kana mvone na yi embe atata ma wodo e de ngali kana dana kama kana mvus ani mina adi ngo akar ngo nga boje enga be bina misong onu eki jale aseki nga zama vale engan fe zikwi mu iba ba ba adi ngo tuwa ni fam mote emurete ba mama yende ba ma ata misong mi mana bu na e ki bi zizi mek na di misong we ke di mvie we ke di mura asisite an fa ngo ngo jale misong mi ali mi non donc un fa yongo bina ba ko misong yon ba bien ba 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 ban ba ba non misong mi te ko wonga ma bra fo jona e yon ba jona mi na di nyok OK nyok yene tiri bina nge ba ki tiri bina ento tiri enya mi na abra ki fo ke na abra ke manda ba ba fam nya di nyok mura mura man o ka di nyok on to mina dan dan bina ba dan biki akar fam de kizam imam se comme fam da dan dan ki fa biki o fam beli ki de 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 nena bi berbi sigi ngebe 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 ngo fa ma ko ngo ni zo ko le akwa ban ko me de brasil o kiri o zana e zama o zana fam beli ki de osusu ka yi mina to ngo no yo na mina ayi ngwan fam ke zo banyi emberbe ke ke mina non yo ngana ke mana be otu ke na ngwan samane lo emberle ke yene mina fanete ono zobutra ngomlan bikibite bin fam nu akalne anazo nu fam on man fam ngo yene minenga ono zobuto yo afanete anaze ntide lorawa kon kon tozeze wa bala ngo shi akufumuzi na anbe nu anfe nu yo havana uyo uyo mza no bongo mele vumute ni fo kuzo wa baba wa bana bubute we wo ba wo ba ya unto unto evovos o se ki fumo unto evovos akara we bel ki fe imam we ba man we diga sina wa kwa yin bina momos wa kwa yin bina mafanete amana unjo on fa yin wa wulu o jumi simu bo ba ni ru mu ngam no bo man yang unjo mu zamu no bo no vumute we bara on se fena ka amete mabun fa ma min asikina devant jona fam yo mina ngana nya man ka kenye wa ya ngone saman yo mina ngana e yo mina to na no ngono yo ka kenye wa ngone man afanete ke yene mina go yene minga na yene mo lumungwan nte yo na am to na a yene mo lumungwan wa fam o yene minga te nzo ngo buze kite na wa yene minga e yene mo lumungwan nzede lora wa on fam nzede lora wa on minga ko ne bwe ma bref ojun ko ne bwe ne ba nte vumizin o wa bal ana zere zere ah on bwe o se zumizin e mininga anana a nyeman kana chungwa ne saman nga a shie bona fam e nyi ba yeba ba man a yen nya na yen nge ba yeba kelmende Ya za dzam é ne lôre ya fam té, za dzam é ne lôre ya minenga té, ye dzam ézing é ne ki lôre ya moan. Éyong minenga na mia mi va byè man, owonga a tugha wô de dzô na mia minenga mi va byè man na mate wa mina wa mina minenga a dzô na wo va byè man nyi ne mia ke menda nte ézing se ki té. Mina mina bi bere bi sigi mam te bia ning me betar ba so ba ning me akal minenga a yem aval avé a tob minenga ya yem ning fam wa yem ning. Nge mom fe nya shia zo dang ve. Nge mom fe nya so a bele man mo a yong te suya nam e man amana mina vura. Eyong a vuzu ve za dzam da lore ya minenga te, za dzam da lore ya fam, ye dzam ézing é ne da lore ya minenga yong a vuzu ve. Za dzam man ni nya sumo kon mina mina mi fana man akona mina mina yim fana yong mo tofa di mo vuzam a so mo na e wo ni nyondom a so e mana wo yong mana wo nde ba mana wo yong comme non de fona na mama ti bien ma mis manon de fona na dzam zing ma ende vumezing e mana kon zaba mana kon zaba mana kon zaba mana kon zaba nzeba e no mina be minenga e bien mina ko montia bien nzaba da kuluve e nya mina azu tia zote nyine mata si kon zaba akalenze mana ko nzaba e yon e sie mina ba bien ba nge boto ma si kon zaba o ten zaba na kwan mon fe azu adam ba yola nya nya ayonte mana yemi ki fede yo aka akala yegane ya meki meki ayagane ya yon ve muri mina ba bien man man idumi ba bien man da yuki man da no su ye ki fo da mazo na e ki va na e e yon te bito bodo na e bina bembele mbe ya zama yonzi benana ba so do kwa ben yamba so ba ki ba so ba so ba to mamte oto e de Dieu on mina na wa so ayon e bana ya de te ka de vol benana ba ya nde bon bongo baba ya ne ki ya ne ke atin kan ne ki kan be ki ya na tin ngomne ya so matin kan ne ki nen vede on ba ke do bi ki bi yondi be bia bia kwa no betar yibe nan mam to bon e de bon abona ne be na e mi na yin avun aje te ngi ki family avun aje te dan dan mi ba dan zin avun kan mi ya yibe ban fam da yibe ki ban bena Arsenal bo bon bo mi obem bo mi obem ba mi ba mi zomba va yin ni uze Antonal abre ki wo jamusi jamukezi anto ve eki mena mi bi to to mi be suwa ba lebna o wa kan bia ye wo no si anoka zeza owu ntuk ambe kinen akal mi ya na yon bia wo no ko tamalu gudue bia wo no ko tamalu eki bia ye wo ne bi to ba suba kambe ki yambe na zeri tu na ngaza mamval akal ba yim nze den ayon aka wa ke ngojo zuru ka lu mu ya mbon yo ya ni ma kan ma ye wo na ai wo no wo ke dip gubu se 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 ntezi na a mi anta no ban nya ma fa ke dip mbon a su be be ti mo ah adibi da shi bonum vedan gaba wo na anun kunu kala betere ya su ba na ba zu kama zo na batere na ka abagulu zamadulu mbe azam eki mina ka abwe ban abaka alu veramda ba so aba de sito kwa de ba yibe bi ro yonzi be tarba ngayimna mina ni na ka alu ba iwona abwe ban azete babin ba ba bam ba bam yo bam be si abeto asuba ba boyende be si abeto bena za ni be ba ngo ye ze minga ye ze fam e fam va lugunya ze va boyo bam e ze fam va lugunya Bete ba bo y'obam. Ba lele be sie na zan. Ngoje ni mane ngoje ni mane ya kayi. Ndende. Ni ba bo mina to bam ve. Asube. Nze no bam. E ana mama ya bino. Ko bam ni mama ya bino. Ba bo ye. Ba chi. Ba chi. Ba duru yo man sonta ba chi. Mina ne ndende ba ga. Ni ba bo ye. Ni ba bo ye ne anto. Anto a bra wora ne. Zam zam da fa na ato ndende. Ka be ben. Anto fa nan. Nze ma we maji nto wa ko sima na bichi bivo. Amunze bo wula zona minenga enya di onswana kwen. Fam e de ke da di ngon kwen. Ba chile ki fam na echi ka di onswana kwen. Ba chile ki minenga na echi ka di ngon kwen. Am yoro ye mutsa msingi ye ete. Meno zona koko menzi ki de o wo fu ma bel de borzam. Onswana kwen. Ngon kwen. Ma men swana kwen ayile ayile de ngon kwen ma mi de ayile de. Onswana kwen ma yimna na ayile na. Nguwa ke kana. Ezen wa ke. Etum tum na ngon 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 e ke da na onswana zente no mbo. We kwin fu wa ke. O kwa ne fe zam kute o yene fe mbam zamte. Ko wa. Aka. Ngon kwen no yene e ke ngon zin. We ke kwi fu we ke we kwa na le rusu. Wa mi tara no e fona. E bo ba yo ngon kwen ba wiza ngo. Ka. E mo ra yo sona ki a winze. Aba go ta bo nan. E donc nsana. Nsana anne. E dum la wiye mo zen. A swan. A swan. A wiye bendendang. O gulun fukan. Kuma no no fona na manga yene ma ke kana vume zen ma ke semina o ma bo bo mo zen. Binga gulu binga gulu binga gulu. E yo ma de ran don yo ngon ngon ngon. Okay. Izin fa membo. Ko fa da fa bon sam. Ma je mina o no ne. E son ina a. Mena ikwe fa mbo. Indele mene muri ke fa ni. Bi ekpo ni. Yo mi ka kwi mvume akwi. Yo ma se moto na aba binga to. Na mu. Ye muri ke do ina ka. Inyu fa ndem kurukuru ba nyi. Andem bra anda anda ko do be. Mena sana ima ka fa yin an wa fa li wa jin. Yi mama yi jimi ka ni mi yo. Donc on sana kwi an a wiye wozan. Amunte ba zona manufan a yan ke jingwen. Koko. Manufan yan ke jingwen akal bi bele ki se ki bien mufulu. Ma fa wozim. Mano no fonan ma kwi na mezin ma e tubi yola. Morizin amben yola na mete. Anga anga jibingwen. Bobo tubu ngin fa ni bu ba ba be ba bi ngwen na yola ba sikolo. Ve yo amana yam ye zon za na di. Bana bi se ki bi a ji ki ngwen. O bo fan bi a mi ki nzi na ngwen. Ma fa on de zin. E kitena. Ke de ma zon bi a mi ki nzi na ngwen. Aha. Ke ki zale. Yo bi ngwen mu zun no azize. To to ni ni wa ji ki ngwen. E no su mu vu ba mi te bana. Fa no wa wi be na ko wa fe. Wa ji de. E kitena. Amunze ki be ki onkor. Onkor a anan nshie ya fa nshie men bi ki nkor anan nshie bi ki fa nshie anan nkor amunze be ki bo bi no manufan bi ki be na be tare be ndire lik idumi so ba de nu wadi e de wadi o to wa to be so ba nu wadi on on abo ngunje anto ngunje nkor me di nshie yimi ko ni ko ndon adi nshie mata fo be fona. Nkoro me di nkoro yimi ko ni namba di nkoro ke mi zumba vema ke de madi ke man ka bana man ka bana di lo nyi adi yon ba mi zuna me di nkoro me ye di ne to me me sanza eza me se di akal me di ko ni ko ndon adi nye me di ko namba adi nye me di ko ndon ba adi nye me di ko ngima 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 nya adi nye Me se di éki te se ki na éki bi dang be bi na bi ki bi ya dzwa e bi ni man fang a yen bana nyena da se be zizi bi ki bi ale nko yimu kono wazi unu mesia yimu kono wazi nkoro ma yinzi tomze ngumu kono ku wazi nka ma mzunu dita ma yo ma ki mazi nka a to mbe bu ngumu zi yon ze ngi ma ni ma ki nyu bana ma ki nyu na etara itara wa bi ma azi nyu a azi nyu vede ndomnan de ngadumna ane yo yo no wuleni ane ya na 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 ota abra zi nyu vraiment nde borzam mi ya bon ma ki nyu vede ma zi ki de akadi nga so ma bendomnan Adang kuma na eyon be ti azu bi ki bi dang bi da lomba bi ki bi tsana na mana fanga sese se ki bi na kala morimen bi ki fa kala ayong akala mo yong mzing ma bala biki biki ma dang kum bi ti azu bi ki bi ki bi da mana fanga sese na ya na yemana e zomo di enenya eki me bra aussi na yo ngono bala bi ki bi fa no wa yem no no ko tin bi no wa lor bi no zomo zomo dam se dam ka ene ki be mana fang saba mo fo mana fang na mana fang e metar photo zo yon denen bava que lugu minu mos ah man fada lor kuma loro devant il faut ça faut bi batara que ma que fa encore encore yo aka jam sisira so mo adwa e jamba ko mo adwa e do wa yen kan eki jaan mo varma ben e di babo wo minu ta mis ye di ba jaan na oto na wa wa ba ki mizam iwo bana yon mura ko kan bana nzima kya yon ki mura na oto na bana emi na ba yin mam ta mis biki bini na ba fang ba nga so be embe biki bina oto osimana wiwe wa zona andre zo nya azu nyini akanze ane nyuje wa men va koda adwa atuwa be ne bezo na biki ni to tete e mi ta bi bana o va dum de mo zo yon den baba fo bo man fan ko yon mi no mos e bo man fan ko bana ngi wa kum yi bo kum ozo ko na andre zo ko na va ma kum ma kum bo kum e yon ma yo mana ke bi la bi bien mais o ko mo tan mana pan ka ji je la ava bien von bot mana pan ko tebe ise toi na imina ba mana ko to azi ayin de woyin ta tebe vumto mana fan ka ko e jam da do ko kinye ine be ben de so e bien wa mana fan e tob tob ni ni ka bal ma duman akalante a kan nyuzen mana fan e tob tob ni ni ma se wu wu be be wu mene tob tob ni ni ka zuna jame kumbo jame bonji man bale mene ma yebe de piki ni ta se o ta te e ve ba zuna ngi man bale azu ya boya non kun anokala o tela bo vumuto fine one o kan ka ko an sisi man mo e ti ne man fang bu so bi nga so bi nga so bi nga so bi nga so ba tarenze o ta te man nyon e ve man o ta te man nyon e ve no oduna ngima ba ngima ya le azu bo bon ya non kuna no kala ni o tibian anu ozu diga ni me bo ma ye me mba o ye mba ni fu ye mba amana o ko ya man nyon on fa no to o ko ya fo wa min na bi ki ba fang ba so bi e ti ni tasie e ti bi bere bi sigi mo ya ko me de zo kina asi yan zo ko ndo ba ko ma zo na e to to ni ni o se tu wu bo bo to to ni ni akaro mana fu fo de ni fu no to ba na wa kala ni manu yon na ngima ba yen wu kiri ma mo bo nu se no ka amana o fu yo o wa mi ki abar mo ana abar ba ke ni nzina ya yen ni Tengo wa ko abrasima na be biki bifo Ma fara mbra fa yene dzam akal te ngom ndano yo. Eki en na éyong wa ben ékoan ô taa be ékoan éyong ngoan da teteñ bege ékoan éyong ngom ndan é ne abôm ékoan da lem adzo de bidzi bife ô be be fe zing ô ne fe nyi zen té ve dè ékoan da lem adzo de ye ne yem ayiligha ye été. Wom biki bité binenga yo e ba yem biki bité befam ba yem biki bi e be bidzi bina ba yem biki bité ayiligha ye été fam da yem na mine ya yem yong a beti mine ya yem yong a be wono mine mina a deghe ngwan yo a deghe fa ne nyuze bo eyong mina a deghe ngwan yo a deghe nze ka deghe na enete akala vom te wa na fo na yong sese minenga yen mo lumu ngwan a ka ti mo lok eki eyong minenga yen mo lumu ngwan ka ka ben eki mina yem et donc et ce qui a a de femme vede eyong bi to be femme eyong be tar ba lam lam yo yo ba misom yo we ane bo ba binga ye ke misom nze e ne ma zo le na ngima ba un bi ka un som bi ta ma zong bon wa mena bembe eyong mi onana ba wuliki bita ka som musi mukezi bita bon som tamusi tamukezi en ba so gulu na mete avalte anto bangumu avaleki bia ka som e musan bia ka som mu lundi un som wo bia jo bon som bia ka un mercredi nga vendredi nyanna ane ban biki bene na manu mura so awuro be e bi fi be vuzo toto veme zo na eki manu muri ni bel bel ne ko ngom na o tob de soso ma zo de yon ne baba biki bite bi ne e mama sisema mo ro bere bere mine ya zo na ngwane to yo ma yene be furu yonzi e bo mo nen ngore yo ngore sala na ase bibi ziva wa yin bi ba bibi ba ali am bali wo yon ngore ku janvier ba ne ba asumbana mo ra be mi man kore te ay mi bi zibi vu akan ngore to ma na zen bina ba mi bite tam ba bele biki be na ma yana kansom tamusi tamukezi be tirmi to ma yana kimi yo tamusi tamukezi ko e mana fui ma yana ba mukezi edom bina ba bele biki be ba ma ye fa wo kole ye posi akala e bor ba ye be nkobo ba ye mo wok njima banjima nyale mane jui malon ko ko ma ngone sangi minga e yon a yen mo lumu ngwan a yen cheke mo lok eneki eki te da na yilga ye ena yilga na oshin na van e mo sasa kama lok nya ba minga na a yen mo lumu ngwan minne ve abon ka yen zum emine ka zan kwasa da ma le ve en da vo shin a van a balda de te fo e yon mina yen mo lumu ngwan nga ka ben o be be ya ni be ko bo mati ba won a kwinchi zum da da ba zum ba ben ka va mina a yana yan na abat atob ko akobona ayimba be di ye kwan e kwan yon ko da ben to na ngwanda teteng ingana ka bo nziba dala va fana e kwan da ye feve de ke abon ngi fa ontuna e de de vitang e yon ti va ben de ngwane to abom ontu wen wa ye to bo fa abom e de de nen me jilga me yibi chibite e bibi abi André Zorico ma yem ngongo na bele ki fa yalere die ke iyo be ko ba njimba kan na ban ba mana bi wi eni ntu biki bin como zona manu mut manu fang ma zo manu mut ma zo ma ko manu fang akala ma ko ba yon dam a yon fang ma ko do mininga Ne bo dzame minenga ane éning. Nye ane éning akal nye a bege moan môr abum. Bi ki biso te be ke be ko bi di minenga nye a bele bia. Ano ndem de zo yong de mba bana ka be e kwa no yong zo ka bona ka bona ka bona ka bona. Ke ba yem mama te mesese. Ve. De bia na ko te be de bana mina bo bona. Minenga yen ki ling na ngozi. Ba yin be ka ti ayi mana ngone to yon yo ka yin ngozi ati. Minenga yen ki de bo. Manga yen namba ba de mo ya mo bon de yon am ngone yon yon ngozi nga si na to mina. An an wa ka ki li wo so mo li wo ta ngwan. Ndai mana ngozi to e mina ka be ti je akara se ki ngone yo ayi mi ma ka bo. Biki wite bina e bo nga sama ya bibi. Eki on femme no on lam lam ente se na wa ke lam lam on femme eki ka fulana minenga. Eki edale on femme akala ngo fulana ya mina o ke lam lam zome sing da eki so malam te e yon buzo eki edada ke dadi eki dale eki minenga nyale ngo no lam lam on mina ka fulana femme ngo no lam lam on minenga wa yana na obot e yon na wa lang mo lumungwan o ta ke lam e yon na we wa yana femme o ta ke lam wa ti bomuti akala na mba malam o zabo gabi kidale ki ajilga fale ajilga prof bala na ya yon bi ne be femme bi ki bi ne bi nu femme o susu ne ngona be ne nga bere ngono yo mo tar fo yon de baba se mura no wa ta nge no ka pa ne te no ka zo no wa bon som nyonge e to ngono yo wona ma yini ma ka pa ne te we ko to hanze we se mura no ko shin no ko ka nyonge e to ngono yo wona ko ka mbe ne yon be tar ba so kwa yon ayi me nge to ngono yo nge a zo ba na di nya bova nya an so ba nyu akal mi na so nyu ba yi mu de na nyu so nyu en vini sa va ma no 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 yon wa ti ku anya yon te vini ba zu de ma no kudu abanga so nyu so vini ti nga ku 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 ni ma na ku aligin ken aligin ken ena bona sa no tu ya zo bikina nge mina mina to yem ena zo ne yem ba yon te na yon mo ton ke va di bia fam bi to fam te ma tam zien ngi bi ne fui aluwa man so bon yu kikiri te ngono te ma zo kikiri ba ro kikiri akal ne bia za ngono te e da te no menzi ayem na bi ne ko nga bo mu lumela ngumu sanu sare be ngumu ngwan ngwan ya kuza ngbe ka jam na vole ana ana som ana som mbi kinyale ikira bere mana mo kal mi na to na enya ne fo ya bere fam de da bere mo kite inne inne minne mo ve yon bi to va di bi na ba nga de ni mi na to be na amana so ava man so nu mina ba zama fa so nu e mina bu ente se ka ana bele fam za ana bele fam be ana bele fam la ana bele fam ndine te sira nyinya nyute e yon azu akuna ba nga zo yin va vinti na zama zo na vinti wa mana zo kulu o vogolo msisi mana mo ba yema de yon ta azu yin bana akulu me kimete manga kun avos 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 ina mana ma va nyu eli nyu vs e yon abra ke va na abra ke e fama sa ke va nga bo ke bra bu na avu eki eki nen da ndo mana mo da kum mana mo na mura biara enya nan fok enya abere enya sop enya baza se eki nen mo bra fo de mo bra fo bona eki eyon mvu ewu aval sese ne wu anu no bubum Ane ô bele moan mo wa yiène ki a lôt évôm mbim mvu ô bo a ye sughlane ve moan aval mvu é va bo ényi é va wale éde fe moan nya a ke wô bo. Aval fe bi va lere de y'akuiñ ye be va yili ôlam, y'akuiñ ye be va song mbii be yili naa dé ne fe ki éyong minenga wa dzi kuiñ té éki. Nge ô vu de, ane ma lere mvu vè alé y'akuiñ vè alé, naa ô dzii kuiñ ye be va yili ôlam, ô dzii kuiñ ye mbii be va wiñ mbeng. Ane fe ô zu lôt évôm mbim mvu ô bo ya moan nge ki faa naa moan a ne wô abum été. Moan té a ye bo ane ô yen é môr a ku ôkugbe ba sèñ do. Ve dèè, binam kisoan bia ke bia vu bikî bité. Nge ô kele moan té ndè a ndem abiang, a ye vane ke wu wéñ. A too naa a ne ôyô moan dzam ye ba mane tugha a dzèè mam mese meté, a toghlan, a yeman ane ba tobe mam meté. Ô nga vane tsini môr ane wô nfeng ane ke ñe a bo wô mane naa, ô nga tsini moan ñong ane ke ñe a bo wô mane naa. Nde ôyô moan dzam té éwô moan a wu wa. Éyong wa wa ke ñi ô nye ndem ndem abiang, ntang a yue ya biène wa dzô naa moan a koan. Nda a koan ki mam ye a ntang, nda a koan mam ye dzèè. Vôm ntang té wa yem yen mendem abiang ntang. Ba ye wô dzô naa, Me tèè bii tèè ki ôkoan. Sigha yem ane dzam di, éñe naa naa bia lèè minlang mi ye émo minlang. Éde ma bera bere mvoe ô tang nduan naa, é môr a ne mbiagha minenga, mbiagha minenga nge ki mbiagha fam, éyong nge ne mbiagha fam ye mbiagha minenga, ke dzi ékôan é va tube naa é va té ntu ôyô. Ane fam, ane minenga, ne ékôan da é tele é mana wum, éyong té ane da sia saghle étam, ba lere naa wé a za minenga. Éyong ô ne fam, ane ô ne mbiagha fam, ane ô ne mbiagha minenga, kaa dzidzi ékôan ye été. Fôô, éyong ô ne mbiagha minenga, kié môra dzam faa. Kaa bo naa. Nge ô dzi ékôan té, za dzam é ne lôran wa? Da lôran naa, é minenga wiè a bum saa ye n'nong, da saghan étam. Da saghan étam. Éde ba dzô mina mbiagha mina kaa dzi ékôan ba wéan, ba lene wé a za. Kaa vekh-vekh. Fam aval dèè dè. Fam aval dèè. É fam se ngen mbiagha mina. Ndang-ndang naa, é fam é ne ki faa naa é nto naa é bere ki fe minenga. Ña a nto naa a mana fe lôr mimbu naa a ne bera bèñ. A ne ñe dzi. É minenga ña a ne naa a bera ki fe bera kulu. A ne dzi. Se ne é môr a ngen naa a ngen naa a bera ke ngoan ôyô, a bera ki yen a tagha vekh-vekh mbia dzam ya lé. Éyong ba ke melokh, melokh ma, ma bere wô môra dzam. Ngoan minenga, ngoan minenga, kaa yeghe miokh. Ngoan minenga naa ba bo bekè ba ke melokh, be ne wô mindzaa ayeghe miokh. Nge éyong miokh té wéé ku, abum sese ye contacter dé ye buane da ku. Benyè bina ba nga bo de éyong si te mben ôkua. Ah, ô taa lôr miokh, kôm mvene wa ku a lôr Mendzim. Mendzim. Ya ke wa avui. Ye ku avui. Ayak do te ayak. Ah. Wa kuma ye dzô vè naa nte sôsôe ngen naa ô ngene kaa byèñ. Naa ô ngene ngoan. Waa yiène ki yaghe miokh nfiè. Kaa ba te wa kini. Waa yiène ki, wa yiène tebe. Ba Ô deghe, nga ba lôr deghe, na mendzim. deghe, ye, ye, ye nfiè ô ntoo wi, ah. Ah. Kong wa Nge yeghe ôsiè da bo. Nge ôsiè da bo. A ye bo Éyong naa miokh wa abum zu. ôse wéé zu ñong. Éyong nge miokh Évala ôsiè be va ku. miokh va, miokh nfiè va ku, ô de fa abum duè déé kulghan. Voilà. Éki, ô ne ngoan minenga naa ô ngene kaa byèñ a moan ôsua, waa yiène ki yaghe miokh. Kuiñ wa dzô naa, Nal. Atiba. Akwa, é dzim da ve naa, nku ntang bi ñong mam sese ma, é mana atak. É bôr ba ye biè bè, é môs ôyuna, é ne André Zoé-Kou, é ñale a va kobe, ba ndjima ba ndjima, bi va lè minlang mi ya, é mo minlang, é be bia dzang biki. Moan ma dzô naa, éyong a ning, é dale, a tiba bwéñ.